goods na. May pang panila ka, may pang panila sa karon niya. Finals now. Tugay pa na. Tantog eh. Dala na. Ikaw, lahat na lang sila, ano mo? Magic 4. Agaw lang na sila. Bali, OP na yan mo, no? Once na, pero di ko naman. O, isa pa. Sulit yung sila, be. Ayaw na lang po, Oo. Pangbigay yan, pangbigay. Mic up, mic din. Narera. Play ball. Hey. Dayatan. To Pontino. Foul na. Ah, wala galit. Wala galit to foul. Abaray. Yes. Wala galit ka Pito, repere mo. Yun dito. Lorca. Atake. Pasarquillo. Malapos-lampos na. Dayatan. Ang power ball ka pa. Tinalang, lawas. Simon. Ay, wala. Ginabuhay ka man ka pula. Mapampball mo sa bayo. Pontino. Wala pa rin. Abaday. So, Egghead. Yes! What a shot by Egghead. Sanko for 3. Yes! 3 points. Adolan. The veterans. Adolan. Positar. Arkelio. Dumidiscarte. Lorca. To Sanko. To Bal. Wala. Rebound by Egghead pa rin. Egghead. To Positar. Yes. 2 points. Lorca. Sa'yo, di may depensa. Grabe, depensa niya sa'yo. Lorca bay. To Pontino, short. Foul. Arep to shots. Rep may pito ko diyan. Wow, shot. Guwapo shot mo. Besa pa be. Ay! Wala. Adolan. To side. Back to Egghead. Ay! Outside by Egghead. Arkelio. Wala na Egghead ang shot yan. Side. Pinet. Oy! Pinaliwa. Wala pa rin. Michael. Oy, to Lorca. To Sanko, binalik kay Lorca boy. Yes. Egghead. Spin move. Yes. What a move, Egghead. Abi ko hindi nakatiyog mo. Natiyog ko na. Arkelio. Oy! Muntik na. Side ball. Tingwan mo para yung mga... Lorca. Oy, nice pass. Pontino. Yes. Bukas line. Lamang nang matangkad. Adolan. Foul by Lorca.
Adolan. Back to Eged. Eged. Short. Arkelio. Pass to Bal. Ang buong mo karon. Katunga, Mike. Katunga. Katunga. Pass to Sanko. Eged. To Sai. Oy, still by Lorca. Muntik na. Gigi. Sanko. Katunga, Mike. To Lorca. Back to Bal. To Sanko. To Arkelio. Wala. Rebound by Eged. Eged. Binabang bola. Pass to Adolan. To Positar. Yes. Sige, tabal. Ayan. On. Nagwa. Isa pa na eh. Lapoy na rebound siya. Back to Sanko. To Pontino. Pontino, yes. Grabe, bigay ba? Tig-ato yan. Positar. Positar. Wala. Rebound by Sanko. Dolor ka. Arkelio. To Daal. Oy, ball play. Sanko. Larka for free short. Wala pa rin. Michael. Larka. Yes. Oy, wala. Adolan. Topositar. Libre na. Oy, sayang. Katunga, Mike. Arkelio. Michael. Yes. Ang mamantong liwat, Mike. Eged. Eged, atake. L. Side ball ah. May kira-kira yung tumatambok ko, no? Hindi siya ko naniwang mga iti yan eh. Ito lang tambok mo ito siya. Naundan mga iti. So naniwang ngayon. Pasok, yun ang liwat kasi. Oo, niwang ngayon. Adolan. Wala. Oy, still may positan. Eged. Eged pa rin. Yes! Grabe si Eged. Daw lulit. Lorca boy! Yes! Hindi ka ulat. Gilper, sa'yo naman. Abaday. Abaday Sky. Kinaliwa. Yes! Lorca. Oy, outside. Agoy! Abot siya pa. Sa iyo tumbok sabay. Ha? Toro. Matumbok ka. Wait na. White yan. Option mo. Hindi ko na. Sa iyo mo ito. Option. Pasang na natin. Stas. Pontino. Pull up. Yes. Wala nga. Sanas mo pa. Ano yung rebound niya? Save the rest of Salas. Adolan. Abaday. Wala, bumbungan na. Screen side. Eged. Yes. 10 score. Yes! Fast talk. Pwede siguro. Vai, Davis Otto! Meg! Lorca. To Pontino. Pontino. Pontino, yes. Mike! Eh, okay, effective man! Effective! Ole! Effective! Tunga na sa kat. Tudlok na siya mo. Ako na daw siya. Ako kapon. Side. To Abaday. Video ko lang. Nice pass, Eged. Yes. Grabe magulaan ba? Mag-utol ba? Magutulong ang father. Arkelio. Magkahulma. Arkelio. Oy, grabe head fake ba? Sanko. Yes. 3 points.
Kanina ka pa. Palit ka naman na karoon. Eged. Ay, double team. Outside. May bal. Grabe yung bal. Grabe yung depensa. Nalalawas pa. Daw si Cross man eh. Eged. Oy, step back. Short. Bal. Bal to Arkelio. Oy! Grabe nga dolls. Foul. Foul, ref? Foul. Arkelio. Larka. Sangko again. Wala, rebound by Egan. Grabe nga itong buwan si Egan ba? Positar. Positar. Uy, nice mo by Positar. The Pussycat daw. Bal. To Arkelio. Arkelio. Uy, grabe. Binubin. Taba. Grabe. Grabe mga perimeter. Ah. Ay, grabe. Adolan. Uy! Grabe, spin mo ba? Grabe. Deliver ang referee sa imo ba? Ulang ito po sa lupat. Putreka! Eged. Eged. Uy! Uy, mo ba Eged, oh? Grabe. Pabili ba ng grupo ba? May cup sa tuhod. Ito guys. Ah. Mamasahin na sa tuhod. Wala. Uy kang baboy ah. Ito kumakoy pa na. Ano ba kung ano? What? Arkelio. Arkelio. Uy, wala. Uy, grabe. Walang bato ng rebound ni Eged, oh? Sa gabandiado ng mga bahaw. Adolan. Adolan. To Abaday. Abaday. Foul. Pang-atin. Pang-atin. Labas lang. Balik-balik lang na. Oo. Masiklip yung sa aron. Kata dyan, ka madaho, wala mo. Makascore ka. Replay ka. Set na mo. Gala, ay nagaliwat ang imong momentum mo. Ang confidence mo ka, balik na akong makatilaw kaya ano yan. Naka-experience mo ba na kaya di napasahan? So, naral na. 2023. Aral? Experience mo nga. Neko Vera! Neko Vera! Sure! Kaya, korta-korta. Pontino! Pontino! Oy! Foul! Side. Blocking foul by Abada. Bugo on siya. May kapalan? Loka. Diyan ginaano niya. Oy! Pontino! Foul. Pwede ma? Aral lang. Saan nagnao? Dulong pa. Dugay. Oo ah. Madulong ni karon video ta. Oo, saradong tilo no. Short! Oo, dulong sa kina ano. Positar. To Negavera. Kung di magbika sa Negavera, masulod. Dahil hindi na ito lang alam, no? Kailan pabika, kung mo siya yan? Dapat, Oo.
Bal. Wala. Grabe, hindi pinsa ni Bal. Adolan. Adolan. Oy! Yun! Tapal yun. Kasi yun! Pontino. Atake. What a move by Pontino. Grabe ba? O, kapoy na sa... Ang haba ng hair. Ano, pensa ko? Posita. To Adolan. Adolan move. Foul basket. Bonasan. Seryoso na to si Adolan niya magamot na yan. Pagpas Michael na. Ginaw. Sai. Sai again. Wala ka rin. Tira bal! Bal. Sangko for 3. Wala. Positar. Na-rebound. Oy! Sobra. Tulak! Larka. Larka drive. Wala. Rebound by Positar. Lahat. Grabe si Positar para rebound. Egan. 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 Poste. Egan. Egan. Good! Nice pass by Egan. Oy, hadulan move. Wala pa rin. Nice pass sa Hayoy. Good ah. Step back kayo, step back kayo. Sai mo. Sai. Tama by Monteno. Larka. Arkelio. Kaya. Atake ya. Hadolan. Hadolan. Positar. Abaday for 3. Yes! 3 points. May gusto. Larka. Pasok ba? May gusto na. Tubal. Negabera. The Pogi moves. Oy! Wala, boy! Bargay! Bargay! Ang bata! Ama. Lorca. Lorca. Oy! Foul. Blocking foul. Side ball, side ball, side. Side. Blocking foul. Pero kung si Coral, diya ma-spin move, diya ma-move diya. Arkelio. Arkelio. Tolor ka. Oy! Wala, sayang. Positar. Pinapang bola. Positar to Sai. Sai to Baday. Oy! What a shot. What a block by Pontino. Taman, tayo pa. Tabaday. Screen, screen! Grabe, hindi pinsan Arkelio ba? Bola, bola. Hadolan. Ang pagkat tumatingin na. Hadolan. Uy, nice pass sa Abaday. Abaday. To Sai. Short. Arkelio. Arkelio. Spin mo ba Arkelio? Uy! What a move by Arkelio. Lorca for 3. Yes! Guwapo mo! Egan. Shooter si To Hadolan.
Oy, Lorca, grabe yung si Lorca, boy. Michael. Lorca to Michael. To Arkelio. Arkelio to Sanko. To Sai. Let's back yan. Sila in the back. Step Arkelio. Arkelio move. Egan. Egan. Abong gue. Atake. Wow. Nakilay na sakit. Limbon mo ito galaw mo. Awas agad to yan. Baka mo pipiyong ito yan. Pulukong ito yung salong. Uy. Bal. Bal. Wala pa rin. Positar. So, Egan. Egan. Uy, wala. Contino. So, Lorca. Lorca. Lorca again. Lorca again. Bal. Arkelio. Arkelio. Wala rin ba Positar. Dokras, gira ka. Pasto Egan. Pagbunggo kita yun, dokras gira ka. Adolan. Adolan. Good. Good ah. Larga. Tosangko. Tres naman. Wala. Depan ba Abaday? Abaday. Good ah. Good, good. Side. Oh, tira. Egan for 3. Short. Adolan. Adolan step back. Wala. Adolan again. Adolan again. Wala pa rin. Bal. Lorca. Yes. Grabe ito pangabudlan sa pamatanon. Why pa ba? Teresa. Tira. Tira. Bawi ah. Egan. Uy, grabe ang galaw ni Igid, oh. Grabe ang galaw. Bal. Arkelio. Open na. Wala pa rin. Katatlo na to ba? Nataman ka kapiguro ay. Milo. Milo. Yun din. Milo, yung ano mo. May- Ito. Yun din. Laban, laban. Grabe nga. Nakapulaw. Way manang uber. Away man ang Uber. Sa Milo na. Ate, ano yan, medyo lupot-lupot eh. Away sa nakalamay. Away sa ngalam. Contino. Power move. Contino again. Outside. Huwag pressure, lumana na. Hindi, sana katalaksan lang. Dawat, dogat doon sa katinapay na. Putlong. Bans ka nagkikutlong, ikutot. Gagutok sa ano eh, palaman eh. Abalay. Ano na, nekabera. Sobera. To Egan, yes. Why po to sang tuhod, kondisyon eh. Oo. Away ka yun. Nabilin sa sulod, hindi nakabalik. Hindi na nga, why nagaling balikan yun din. Mabalik sa takpan sa Lorca, grabe yung depensa niya dula, no? Contino, yes. Two shots. Foul basket. Contino.
Foul. Bayad dulan. Arkelio. One foul. Arkelio. Back to ball. Last foul. Foul na, foul na. Foul na. Last foul, last foul lang. Sangko. Arkelio. Arkelio. Wala pa rin. Iged. Depositar. Depositar. Tony Cabrera, yes. Las to, las tres. Arkelio. Pontino. Yes. End of the game. Wag. Grabe si Sai. Tulad naman, Pam! Ano naman? Sa gawlatan sa layas.